apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Jamila Cantik. Teman-teman, waduh teman-teman, waduh gawat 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 nih gawat. Ampun dah. Es teh manis aye buat bukaan dibawa kabur bebek teman-teman. Waduh, aye kudu kejar nih, kejar. Bang, bang, tolongin ambilin es teh manis aye. Aduh, cepetan bang. Apaan? Es teh manis aye dibawa bebek. Aduh, bagaimana sih ini abang ini? Ah, kagak beres dah. Ah, minta tolong sama yang lain aja dah. Aduh, bang, bang, tolongin es teh manis saya ambilin dong. Bang, tolongin abang. Ada apa Kejar sih? bebek. Ay, teh manis mantul. Aduh, kagak beres juga nih. Aduh, siapa ya? Oh, no, abang yang ono, no, kayaknya lempeng no. Pasti diambilin sama dia. Bang, tolongin ambilin es teh manis aja. Wah, es teh manis aye mau. Allah. Aduh, ah, ono aja no. Pasangan Po sama abang no. Ayo minta tolong ah, Bang Po. Oh, tolongin ambilin es teh manis saya. Oke, apa? Iya, oh, enak itu ya. Ayo bagi boleh. Mau pengen juga bagaimana sih? Oh, bebek tungguin. Empo aja dah. Empo pasti lempeng nih. Po, tolongin es teh manis saya ambil. Ayo mau es teh manis. Wah, juga sih. Aduh, pada kagak bener nih. Aduh, bebeknya tambah cepet lagi nih. Aduh, oi, wasit, tungguin. Oi, aduh cair dah. Bang, tolongin dong kejarin. Enak banget itu ya. Aduh, malah pada Aduh, pengen ya. enak. Aduh, teh manis saya digondol bebek. Aduh, bagaimana nih ya?